fel ni'n troi gyda'n gilydd nawr y bore yma at Eseia 55, y bennod nes i ddarllen ar ddechrau'r oedfa. A ni'n mynd i sylwi yn unig y bore yma ar yr adnod gynta. Felly y testyn y bore yma yw Eseia 50, penod 55 ac adnod 1. Dyw yn gwachodd, dyw yn galw. O, dywch i'r dyfroedd. Bob un y mae syched arno, ie yr hwn nid oes arian ganddo. Dywch, prynwch a bwytewch, ie, dywch, prynwch win a llaeth, heb arian a heb werth. A fe allwn ni grynhoi yr hyn sydd yn y bennod, yn yr adnod yma, mewn pedwar gair. Felly mae pregeth gyda ni bore yma mewn pedwar gair. A ni'n gweld bod y bechgyn mewn un, efallai byddai chi'n licio nodi lawr beth yw y pedwar gair yma wrth bod ni'n pregethu bore yma. Wel, y gair cynta yw y gair sydd yn i weld ar ddechrau yr adnod, dywch neu dewch. Dyna'r gair cynta ni'n mynd i sylwi arno, gair o wahodd. Dyw sydd yn galw, dyw sydd yn gwahodd, ac mae'n gwahodd pawb ato fe ei hunan. Nawr, fel ni wedi sylwi o'r blaen, sail yr alwad, sail y gwahoddiad, yw yr hyn y mae y gwas dioddefus wedi ei gyflawni yn pennod 53. Fel chi'n cofio, mae'r gwas yna yn pennod 53, sôn i ni wrth gwrs mewn proffwydoliaeth, am yr arglwydd Iesu Grist. Ac y mae e wedi dioddau. Y mae e wedi dioddau nid oherwydd unrhyw beth mae e wedi wneud o'i le, mae wedi dioddau dros eraill. Ac ar sail yr hyn y mae e wedi ei wneud, yma Dyw yn galw. Mae wedi galw i bobl yn pennod 54 i ddod ato, ac yn arbennig y mae wedi galw nhw i baratoi oherwydd ar sail yr hyn mae'r gwas wedi ei wneud. Mae yna lawer iawn o had, mae lawer iawn o blant yn mynd i gael ei geni yn ysbrydol, ac felly mae wedi dweud wrth yr eglwys, wel, parato, na baratoadau ar gyfer y llawer yma sy'n mynd i ddod i mewn i fod gyda ti yn y babell, estyn y llenni, estyn y cortynnau, na le iddyn nhw. Ac yn awr mae yn pennod 55 yn galw nid yn unig i bobl, ond yn galw pawb, pob un, ato fe ei hunan. Ar sail yr hyn mae'r gwas wedi ei wneud. Nawr, ni mo'n edrych ar y gwahoddiad yma i ddod i ddechrau. Dewch yw y gair i ni'n ystyried ar y funed. Mae e'n wahoddiad mawr. Mae e'n wahoddiad eang. Mae e'n wahoddiad cyffredinol. Mae'r gair dewch yma yn y lluosog. Nage just, fel y welwn ni mewn munud, nage dim yn yr unigol mae e, ond mae e yn gyffredinol i bawb. Dewch, meddai Dyw, wrth bawb ato fe ei hunan. Ac y mae e, er hynny, yn wahoddiad personol, unigol, oherwydd y mae'n dweud pob un. A mae hwnna yn yr unigol. Ac felly mae'r alwad yn un eang i bawb, ond chi'n gwybod, nag e jyst rhyw fath o gylchlythu rhywe, ond y mae e'n wahoddiad personol, unigol, i bob un ohono ni hefyd. Pawb sydd yn clywed, pob un sydd yn clywed. Ac y mae Dyw yn dweud, dewch ato i. A mae e'n wahoddiad dilys, hynny yw, mae e'n ddiffiant. Y mae e'n genuine. Tair gwaith yn yr adnod, yr unig adnod gyntaf yma, mae Dyw yn dweud, dewch. Dywch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Dywch, prynwch a bwytewch. Dywch, prynwch win a llaeth. Ac yna'n adnod 3, lle mae wedi symud mlaen i ddefnyddio darlun arall i bobl i wrando. Eto, mae'n ffili gadael y peth. Mae'n dweud to, dewch ato fi, meddwl fe. A
pan y ni yn troi at y gwahoddiad yma sydd gyda ni yn datgyddiad, mae'n cyfateb iddo fe, yndyfe, reit ar ddiwedd datgyddiad, yn diwedd ddiddorol, Eseia, proffwydoliaeth Eseia, mae'n broffwydoliaeth hir, llawer iawn ohoni, dyn ni ddim yn deall, ac eto, ar ryw bwynt fel mae'n digwydd, ar ddiwedd adran benodol, mae fel petai Eseia yn gadael yr proffwydoliaethau yma sydd yn anodd i'w deall, a mae'n rhoi neges clir iawn i ni a dweud, dewch. Ac yn yr un ffordd, ar ddiwedd y llyfr y datgyddiad, chi'n cael yr un bethau. Chi wedi darllen llyfr y datgyddiad? Chi wedi deall e? Dwi ddim wedi deall e. Mae hyd yn oed rhai o'r esbonwyr mwyaf galluog wedi gorfod cydnabod bod nhw ddim yn ei deall e. Ac eto i gyd, ar ôl y gweledigaethau, a'r meirch, a'r ffiolau, a popeth ry'n ni'n gweld yn llyfr rhyfedd yma, ry'n ni'n gweld y gwahoddiad clir yma yn dod o ddiwrth Iwan. Pwy sy'n gwahodd? Wel, mae gyda ni yr arglwydd Iesu Grist yn gwahodd, achos mae e'n gweud mae y fe yw'r alfa o'r omega, mae fi Iesu a ddanfonais fy angel i dystiolaethu chwi am y pethau hyn yn yr eglwysi, adnod 16, penod 22, ac yna pwy arall sydd yn gwahodd? Wel, mae'r briodasferch, yr eglwys yn gwahodd, ac mae'r ysbryd yn gwahodd, felly mae Dyw yn dad, yn fab, yn ysbryd glân, a'r heini sydd wedi derbyn y gwahoddiad eisoes, maen nhw gyd yn dweud, dewch! Nawr, ar ôl na, byddwn ni'n gobeithio, byddai bob un ohono ni yn sylweddoli bod y gwahoddiad yma yn un hollol dilys, bod yw rili yn moyn i ni ddod ato fe. Dychmygwch bod chi yn derbyn chi'n gwahoddiad i fynd i ryw ddathliad a mae rhywbeth yn dod trwy'r post a chi'n agor yr amlen a mae yna gerdyn yna. A mae'r gerdyn i ryw, dwi'n mynd gwybod, ryw ddathliad, ddathliad penblwydd, ddathliad briodas neu mynd i briodas, rhywbeth felly. A chi fysa chi'n mynd siwr, os chi wedi clywed am y bobl yma nawr, y blynyddau, rhyw ffrindiau, falle coleg neu ffrindiau bore oes, a chi'n mynd siwr, chi'n gwybod, os mae un o'r gwahoddiadau yna sy'n cael ei roi, a falle byddech chi'n meddwl, o, well fi bydo. Ond yn y gynnu, mae'r cerdyn yn dod mas o'r amlen, ond chi'n edrych yn yr amlen, a mae yna lythyr tydd. Ac mae'r llythyr yn dweud, fi'n gwybod bod ni'n mynd i gweld y gilydd ers llawer iawn o flynyddoedd, ond byddai ni wrth yn bodd petach chi'n ymuno gyda ni yn y dathliad. Fel byddai chi'n meddwl, wel, maen nhw'n siŵr fod yn, well, oedden nhw'n siŵr fod yn moyn. A wedyn, o fewn ychydig, mae'n alwad ffôn, ac maen nhw ar y ffôn, os ych chi wedi clywed wrth unwaith blynyddoedd, a maen nhw'n dweud, chi'n gwybod, ni'n rili maen chi ddod i'r... Wna, fyddech chi ddim yn dod i'r ffôn lawr a siarad â'r gilydd, felly ar yr eilwyr, sa'n siŵr os ydyn nhw'n moyn fi ddod. Na, fyddech chi'n gwybod, byddech chi'n hollol sicr, byddech chi, bod nhw'n moyn chi ddod. A dyna beth sy'n gyda ni mynd. Mae Dyw yn dweud, dewch, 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 meddwl fe, dair gwaith. A fel o'n i'n dweud, nid yn unig bod e yn... dweud wrthyn ni am ddod yn gyffredinol, ond eto pan ni'n troi at yr han yna yn datgyddiad, chi wedi sylwi bod e'n unigol, bod y gwahoddiad eto myna yn un personol? A meddwl fe, mae'r ysbryd a'r briodferch yn dywedyd tyred. Mae hwnna'n bersonol, mae hwnna'n unigol. Byddai ni'n gweud yn yr ardal hyn, yn y gogledd, tyred, tyrd, mae'n un dire. Dire. A'r hwn sydd yn clywed, dywedyd, tyred. A'r hwn mae syched arno, deied. Felly peth cyntaf ni'n gweld mewn un yn yr adnod yma, yw'n wadiw yn dweud wrtho ni, yn glir iawn iawn, mae'n yn gohodd, dewch, meddwl fe, dewch. Nawr, tybed oedd hwnna'n herio y ffordd i ni'n meddwl am Dduw, y bore yma. Falle bod rhai syniadau gyda ni am Dduw, chi'n gwybod sydd yn anheilwng ac yn anghywir. Falle bod ni wedi cael yn magu i feddwl bod na ddim byw yn bod i dyn oed. Ac eto mae'r gair yma'n dweud yn amlwg, mae e'n bod. Mae e'n fod.
byw, mae Dyw byw i we. A walle bod ni wedi meddwl amdano fe, well, os oeddi we'n bod, sut i ni we? Walle bod ni wedi meddwl amdano fe fel rhywun sydd yn cyfru ni yn amherthnasol. Os oeddi we'n ddiw, mae'n ddiw pell, mae'n ddiw sydd wedi wyndo popeth lan fel cloc a gadael pethau fynd. Ac os oeddi we'n bod, mae e'n bell i ffwrdd a i ni yn amherthnasol iddo fe. Nag yna beth mae'r gair yma'n dweud wrthyn ni am ddiw, o gwbl dy fe. Mae yn ddiw sydd yn amlwg yn moyn cysylltu â ni, yn ddiw sydd yn moyn i ni i ddod i ato fe, i brofi ei gymdeithas, i brofi y bendithion sydd gyda ger yn cyfer ni. Lle bod ni wedi meddwl amdano fe falle fel rhyw ddiw cas, fel rhyw ddiw sydd yn grwgnach, ddiw allwch chi byth i blesio fe. Wel, dim o gwbl. Dyma ddiw sydd yn amlwg yn ffein. Dyma ddiw sydd yn llawn o gariad ac o gonsern am ein angen ni, ac mae'n dweud, dewch. Ac os mae'r fath felly o wahoddiad yw hwn, ond nid yw'n wahoddiad mae eisiau ni gymryd o ddifri. Os mae Dyw sydd yn gwahodd, ac os y fath yma o ddiw yw e, Dyw sydd yn llawn o gonsern ac o gariad ac yn awyddus i'n bendithio ni, wel, mae angen i ni i feddwl o ddifri yn dosau am y gwahoddiad yma. Mae e'n rili yn moyn i ni ddod ato fe. Dewch. Yr ail air i ni yn gweld sy'n helpu ni ddeall yr adnod yma yw y gair diwallu. Diwallu, hynny yw, diwallu angen, bodloni angen, cwrdd ag angen, ateb gofyn, ateb cyflwr. Diwallu. Nawr, chi'n gweld bod yr adnod yn llawn o eiriau angen, o eiriau eisiau. Pob un y mae syched arno. Ac yna mae'n awgrymu hefyd bod yn adlodi yma. Yr hwn nid oes arian ganddo. A mae'n awgrymu hefyd bod yna efallai newid neu prinder bwyd yma. Ie, prynwch a bwytewch. Hynny yw, yr argraff yw bod ddim, bwyd gyda nhw a bod eisiau bwyd arnyn nhw. Felly, ych chi'n gweld i fod e'n sôn man hyn am angen, am eisiau, am brinder. Dyma bobl pan chi'n cymryd y tair elfen na, y tri peth na gyda'i gilydd, dyma bobl sydd ar eu cythlwng wedyn, dyna fe, yn sychedig, ddim dŵr, ac yn newynnu, a hefyd ddim modd gyda nhw i allu wneud dim byd y bwyty fe, ddim arian. Felly maen nhw'n methu newid sefyllfa eu hunain, maen nhw'n methu achub eu hunain. Nawr, mae'r adnod yn cymryd yn ganiatawol yn diwy, yn yw mae'r gwahoddiad, yr alwad yma, mae'n cymryd yn ganiatawol bod yr ynni sydd yn cael ei gohodd yn ymwybodol o'i angen. Syched. Bod nhw'n gwybod bod eisiau arnyn nhw. Bod nhw'n gwybod bod nhw'n newynog. Ond rhedd eich mygu rhywun yn dweud, a, o ti'n gweud, funed fach yn ôl, bod y gwahoddiad yma i ddod yn un eang a bod e i bawb. Ond nawr i ti'n gweud, fel petai bod na amod yma, bod na gondisiwn yma. Mae dim ond yr rheini sy'n teimlo i syched, neu dim ond yr rheini sydd yn gwybod bod nhw'n newynog mewn rhyw ffordd, bod ni'n gweld yma ffordd mewn muned. Mae dim ond rhyna mewn gwirionedd sydd yn cael ei gwahodd. Wel na, dim o gwbl, dim o gwbl. Mae'r gwahoddiad yma i ti, fel yr wyt ti, i bob un ohono ni, fel yr ydy ni. Ond yr hyn mae'r adnod mae'n gwneud yw dysgu'n i ynghylch ein cyflwr. Dysgu'n i ynglyn yn sefyllfa. Chi'n gweld mae'r Dyw sydd yn galw ac mae'r Dyw sydd yn gwahodd, e fe hefyd yw y Dyw sydd yn gwybod. Hynny yw, mae e'n gwybod am ein cyflwr ni, gwybod am gyflwr dy galon di a fi, yn well na ni'n hunain. Ac felly, wrth bod e'n gwahodd, mae'n gwahodd gan wybod bod y rhai sydd angen dod, ac mae'n gweud fel hyn, falle bod ti'n teimlo dy syched, ond i ti'n sych, i ti'n hesb, i ti wedi gwywo
Dan bechod, yn wir ti wedi cryno i'r fath raddau, fel bod ti'n farw yn ysbrydol, does dim perthynas a fi o gwbl, ac eto i fi'n dyhodd i ddod. Ac yt ti'n dlawd. Yt ti yn dlawd. Does dim byd gyda ti, does dim currency gyda ti, sydd yn mynd i allu cael unrhyw fath o ddilings gyda fi. I'r graddau fel bod fi'n mynd i fendithio ti ar sail beth i ti'n gallu rhoi i fi. Dim o gwbl. Ac felly chi'n gweld, mae Dyw yn galw ni i gael yn diwallu, ond ar yr un pryd, mae e'n egluro i ni beth yw'r broblem. Mae'n egluro i ni beth yw'r angen. Nawr, o'n i'n gweud beth yw'r angen? Wel, angen ysbrydol yw e. Hynny yw, pan ni'n sôn am sychder, am newyn, pan ni'n sôn mynyn am fethdaliad, am glodi, tlodi ysbrydol, beth ysbrydol yw'r pethau hyn, ffyrdd o ddisgrifio ein perthynas ni a Dyw heb yr arglwydd Iesu Grist yw e. Wrth bod ni'n cael yn geni mewn i'r byd, dyma fel ni'n cael yn geni. Ni'n cael yn geni wedi ein cryno yn ysbrydol, yn farw yn ysbrydol, yn sych, yn hesb yn ysbrydol, yn glawd yn ysbrydol, ac yn heb ddim i gynnig i Dduw. Mae ddiddorol iawn yn diwe y mater yma o beth ni'n wneud gyda'r mesur o ymwybyddiaeth sy gyda ni. Rai a rhyw fesur o ymwybyddiaeth ar adegau falle o'r syched yma. Dewch chi fi jyst i esgluro fe i chi. Chi'n gwybod, ni'n dod wyneb yn wyneb a gofynion Dyw ar ein bywyd yn y deg o'r chymyn. A mae rai o'r gorchmynion yna, ni'n gallu meddwl amdanyn nhw, wel, ni'n credu bod fi'n oce ar rai o'r rhain, hynny'w, so wedi lladd neb, so wedi dwgyd, wel, dim byd mowr beth bynnag, a fi'n triad pido gweud celwydd, chi'n bod? Ac ni'n tymlo'n gymharol gyffwrddus wrth bod ni a trial cadw beth. Ac yna, ni'n sylweddoli bod ni ddim hyd yn oed wedi llwyddo i gadw hanner y gyfraith. A mae'r rhan gyntaf'r gyfraith yn dod. Tydi a geri yr arglwydd y Dduw, a'r holl galon, a'r holl enaid, a'r holl ddat. Dyna crynhoi y rhan gyntaf o'r gyfraith. A ni'n sylweddoli cariad at Dduw fi. Alla beth a gweud bod cariad y fi at Dyw, fi'n trial plesio fe mewn rhyw ffordd neu gilydd, ond sy'n cariad yn ynghalon ni wedi gadw Dyw, a ni'n dechrau teimlo cymryd bach o'r sychder. Sylweddoli bod ni o'r beth yn eisiau, rhywbeth mawr yn eisiau. O'ch chi'n gwybod beth ni'n wneud yn aml gyda hwnna? Un rhoi'r ateb anghywir. Un ni'n mynd i'r lle anghywir. Un ni'n trio'r ateb syched trwy weithio mwy caled. Ac felly ni'n gweud, yn wyneb yr hyn mae'r gyfraith yn ei ddisgwyl, beth allai wneud? Mae wedi dangos i fi, bod yna rhyw sychder yn perthyn, rhyw newid, rhyw glodi yn perthyn i fi. Beth allai wneud? Gweithio mwy caled. Trial yn well. Chi'n gwybod falle rai o'noch chi, bod allotment gyda ni, a mae'r adeg yn dod lle ni'n ffopalu. Wel, dychmygwch, petaw ni wrthi am fore cyfan wedi bod yn palu a'r tywydd yn braf a'r hail yn codi a mae'n cyrraedd ganol dydd a na ble i fi'n dechrau ddim wedi mynd â dŵr gyda fi a fi'n teimlo syched. A mae'n amser cino a fi'n dechrau teimlo eisiau bwyd. Ond mae'r handir dyw e ddim wedi cael ei balu, mae mwy i wneud. Beth fi'n mynd i wneud? Fi'n gwybod beth yw'r ateb wedi i. Cario ymlaen i balu. Wel, na'r ateb yw i syched, yw yfed. A'r ateb i newyn neu eisiau bwyd yw bita. A chi'n gwybod, ni'n gwneud y camgymeriad yma, chi'n gweld? Mae cyfraith Dyw yn dweud wrtho ni anegonol. Ydy'n sych, ydy'n hesb, allai di byth a cwrdd yn ofynion ni. Ac i ni'n meddwl o'r ateb yw trial cwrdd y gofynion. A mae Dyw yn dweud wrth ni nad i'r ato i, da fi mae'r ateb. Ni mae ffordd arall i ni'n delio gyda yr ychydig ymwybyddiaeth yma sydd gyda ni. Denial, blotor peth mas.
a ni'n blotor peth mas trwy drio bodloni yn hunain gyda pethau sydd gyda mae'r byd yma yn ei gynnig I ni. Chi'n cofio y gameg yr arglwydd Iesu Grist yn Lyc Benodeuddeg? Am y dyn yna, oedd y ffarmwr yna, oedd wedi cael tymor ffantastig. Oedd wedi cael cnwd llawer mwy na beth oedd e'n disgwyl. Tir yw o'r golidog a gnydiodd yn dda. Ac yna, mae rhywbeth od iawn yn digwydd. Yn hytrach na meddwl pam mae'r tir wedi cnydio mor dda, a meddwl, wel, mae Dyw wedi bod yn dda I fi. A dechrau diolch I Dyw. Na, ni'n cael rhywbeth hollol wahanol. Ac efe a ymresymodd yn ddwy hun. Popeth ar yr horizontal. Dim byd vertical, dim at Dyw, popeth ar lefel y byd hwn. A mae fe'n siarad ei hunan wedyn. Beth a wnaf am nad oes gen I fle I gasglu fy ffrwythau? Ac yna mae'n mynd y ffrwythau iddo. Ac efe ddweud o hyn a wnaf, plans, strategy. Mi a dyna fi lawr fy sgyboriau ac a deladaf rai mwy ac yno a casla fy holl ffrwythau am da. A meddwl fe, a dywedaf wrth fe enaid. Mae'n gwybod bod enaid gyda fe. Mae'n gwybod bod gyda fe enaid sydd yn pen draw yn atebol i'r Dyw sydd wedi ei greu, ond mae'n siarad â'i enaid fel petai Dyw ddim yn bod. Fe enaid y mae gennydd dda lawer wedi ei roi I gadw dros lawer o flynyddoedd, a dyma fe, gorffwys, bwyta, if, bydd lawen. Chi'n gweld? Wylo am yr ateb yn y lle anghywir. A dywedaf wrth fe enaid y mae gennydd dda lawer wedi rhoi gadw dros lawer o flynyddoedd, gorffwys bwyta, if, bydd lawen, eithyr Dyw a ddwedodd. Wrtho, o ynfyd yn os hon y gofynant enaid oedd wrthyt, ac eiddo pwy fydd y pethau y baratoes. Gweithio, mae yna angen mawr yn eich calon chi os nad ydych chi wedi dod at yr arglwydd Iesu Grist. A dim ond un galwad, nid galwad yr efengil, ond galwad I dragwyddoldeb. Dyna'r unig galwad sy'n angen I Dduw I wneud. Ac os nad ydych chi wedi dod at yr arglwydd Iesu Grist, y fydd y cwbl yn ofyn. Chi wedi chwilio am ateb, a does dim ateb I gael ym mhethau'r byd yma. Meddai Iesu Grist, felly y mae'r hwn, sydd yn trysfori iddo ei hun, ac nid yw gyfoethog tuag at Dduw. Yna, mae Dyw yn rhoi'r ateb I ni. Dyw'r ateb ddim yn ein gweithredoedd, ddim yn ein gwaith. Dyw'r ateb ddim yn y byd. A tra bodloni'n hunain ar gwahanol brofiadau a'r pethau sydd gan y byd hwn i'w gynnig, mae'r ateb yn unig yn ddo fe. Mae e'n gwybod, chi'n gweld, y Dyw sydd yn gwahodd, y Dyw sydd yn galw yw y Dyw sydd yn gwybod. Ac mae'r emyn yn dweud hysbys wytom, holl anghenion cyn ei traethu gerdyfron, gwyddos gydd feddyliau anghalion a chwydriadau mynych hon. Ac felly mae'r gwahoddiad yma i bawb. Dyma'r emyn, deiwch mae'r emyn, bechaduriad, dyna'r sail y syched a'r newyn, deiwch bechaduriad tlodion. Clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn trostiri yw mab Dyw, nac am heiwch, abl ac ewyll ysgar yw. Rai anghennus, dewch a chroeso I gael rhoddion Dyw yn rhad, cewch wir ffydd ac edifeirwch, a phob gras yn ddyn a cad. Dewch heb arian, prynwch gan yr Iesu'n rhad. Dewch flinderog a thrwm lwythog, trwy y cwymp gath farwol fryw, os archoswch nes eich gwella, hynny yw, dyw gwaith ddim yn mynd, so chi'n mynd I gyrraedd rwytho yn galed, drwy dreul wneud eich gorau, os archoswch nes eich gwella, beth ni ddeiwch yn eich byw? Pechaduriaid, nid rai cyfiawn, aelod yw. A chi'n gwybod y gwir amdani yw hyn, Mae pob un sydd wedi dod, siaradwch chi ac unrhyw un sydd yn Gristion, mae pob un sydd wedi dod, mae wedi dod yn ymwybodol ei fod yn sychedig, eisiau.
Mae pob un sydd wedi dod yn ymwybodol ei fod yn newynnu am rhywbeth nag oedd gyda ge, sef bod yn iawn gyda Dyw, cyfiawnder Dyw, a cyfiawnder oedd i fewn, bod yn lan tu fewn, rhywbeth oedd ddim gyda ge cyn hynny. Siadwch chi ag unrhyw gwestiwn, a fe wedi fe wrthoch chi, bod wedi dod yn gwybod bod e'n dlawd. Mae fi yn dlawd heb feddi dim. Chi'n gwybod, mae wrth bod yr ymwybyddiaeth yna o'n hangen, o'n heisiau, o'n anigon olrwydd ger bron Dyw, wrth bod hwnna'n dechrau gwawrio ar ein heneidiau ni, dyma ddrws y gwynfyd. Gwynau byd y clodion yn yr ysbryd, bydd yr arwydd Iesu Grist. Hanes eiddynt yw teirnas neu faith. Gwynau byd yr rhai sydd yn newynnu ac yn sychedu am gyfiawnder canys hwy a ddiwellir. A dyna mae Dyw yn ei gynnig i chi wrth bod e'n galw arnoch chi i ddod eto fe. Ac felly mae rhaid i ni ofyn i'n hunain, wel, os ydyn ni wedi ffwr ail feddwl sut i ni yw Dyw, mae rhaid i ni hefyd i ail feddwl sut i'n ydw i. A dod fel yr un ni, yn ein clodi, yn sychedig er mwyn i ni gael y rhain sy'n gyda Dyw ar ein cyfer. Ac yna, trydydd gair, ni'n edrych arno fe nawr sy'n helpu ni ddeall yr adnod yma. Dewch yw'r gair cynta, diwallu yw'r ail air. Y gair nesaf sydd yn taro ni yw hwn, digonedd. Hynny yw, mae'r hyn mae Dyw yn ei gynnig i ni, wel, mae yw bendithion ar fendithion. Digonedd ei fendithion. A maen nhw'n cael ei disgrifio un i mynyn mewn tri gair yn arbennig. Dyfroedd, gwyn a llath. Dyna'r tri peth sy gyda ni. A dyna'r digonedd Dyw os fynnwch chi. Ni'n dal yn siarad yn ysbrydol, wrth gwrs. Ac felly fel mae'r angen yn ysbrydol, fel mae'r eisiau, fel mae'r anigon olrwydd sy'n o chi a fi yn ysbrydol, mae'r bendithion sy'n gyda Dyw ar ein cyfer ni hefyd yn ysbrydol. Wel, dewch chi'n edrych ar hain yn gyflym y dyfroedd yma de. Dewch i'r dyfroedd bob un yma i syched arno. Eseia hunan yn dweud, yn addo ti a dynnu neu ti fyddi di'n drachtio, meddai fe yn tynnu, o ddyfroedd ffynon iachawdwriaeth. Felly y maes iachawdwriaeth i ni, achubiaeth i ni. Ac yn fwy penodol, pan i ni'n sôn am y dyfroedd yma, i ni'n sôn am y bywyd tragwyddol sy'n gyda Dyw, mae Dyw yn cynnig i ni, y bywyd tragwyddol. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn esbonio hyn wrtho ni, sy'n rhaid i ni fynd ar ôl unrhyw feddyliau yn hunain. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn esbonio hyn i ni. Yn y seithfed bennod o Efengyl Ioan, mae'n dweud hyn. Mae'r hyn yn cael ei gofnodi de. Ar y dydd diwethaf, y dydd mawr o'r wyl, y safodd yr Iesu, ac alefodd gan ddywedyd, o dos ar neb syched, dyed ata fi ac yfed. Yr hwn sydd yn credu yno fi, megis y dywedodd yr ysgrythyr, a fonydd o ddwfr bywiol a ddylifant o'i groth ef. A meddai Iwan, a hyn a ddywedodd e fe am yr ysbryd, yr hwn a gair rhai a gredent yn ddywef ei dderbyn, gan is eto nid oedd yr ysbryd lan wedi ei roddi, oherwydd na ogyn y ddasyd, yr Iesu eto. Chi'n gwybod, dyna lle oedd pobl wedi bod mewn gwyl am wythnos gyfan, a chi'n gwybod oedd fel rhan o'r wyl yna, o'n nhw'n tynnu dŵr, a nhw'n arllws cario dŵr, a nhw'n arllws dŵr, defodau, chi'n gwybod rhyw rituals gyda nhw, a na ble o'n nhw wedi bod wrthi, wel, fydden ni'n meddwl bod nhw wedi tynnu gwmynt o ddŵr, oedd yn ddigon i wneud pawb yn wych. Ond chi'n gwybod, diwedd yr wyl yn dod. A Iesu Grist, mae Dyw yn gwybod bod yr holl grefydda yna byth yn ddigon i dorri sychyd ysbrydol y bobl. I gwrdd ar angen mawr. I ddelio ar cyflwr yma o sychder ysbrydol sydd mewn gwirionedd
yn farwolaeth ysbrydol. Ac y mae'n dweud ar ddiwedd yr wyl. Chi wedi cael dŵr a dŵr a dŵr a dyw e ddim wedi'ch bodloni chi crefydd a defodau arferion. Allwch chi weid, allwn ni fod wedi bod yn capela, chi'n bod drwy ein bywyd a ni'n cael yn hunain yn y sefyllfa lle ni'n dal yn anghennus ac yn ysychedig er bron Dyw. Mae'r arwydd Iesu Grist yn dweud yn syml iawn, dywch ata fi. A beth ych chi'n cael? Wel, gwaith yr ysbryd glân yn eich calon. Dyna beth mae Iesu Grist yn sôn amdano mynyn yn y dyfroedd byw yma. Bod Dyw ei hun, Dyw yr ysbryd glân, yn neud gwaith o fywhau yn y galon. A bod y bywyd rhagwyddol yma yn cael ei blannu yn eich calon chi, cael ei rhoi yn eich calon chi. Ac unwaith mae hynny'n digwydd, a mae yna darddu yn digwydd, mae yna fywyd yn digwydd, mae yna rhywbeth newydd yn digwydd yn eich profiad chi, y nawr. Ac mae hwnna yn tarddu, mae'n parhau i darddu, mae'n parhau i fod yn fyw ac yn fyrlymus i dragwyddol, bywyd tragwyddol. Drwy yr ysbryd glân. Meddylwch amdano fe to, Iwan sydd yn rhoi yr hanes yma i ni hefyd, am wraig wrth ffynon yn Samaria. A mae'r wraig yma wedi trial bodloni i hangen mewn lot o ffyrdd, y ffyrdd cymysglir iawn. Gair mawr yn dyddiau ni'n aml yw conflicted, ynddo fe? Pobl ddim yn gallu byw gyda'i hunain mewn sefyllfa lle maen nhw yn groes o fewn i hunain ynglyn â'i bywydau. Wel, mae rhywbeth conflicted iawn ynglyn â'r wraig yma. Wedi trial, hyd y gweddwl ni, bodloni i cael bodlonrwydd mewn bywyd efallai mewn perthynas. A hwnnw'n methu am mynd i berthynas arall. A hwnnw'n methu am mynd i berthynas arall. A beth yn fodlon? Ac yna, yn edrych ar ryw fath o grefydd, gai grefydd fel mae'n digwydd, ac yn siarad, barod i siarad am grefydd gyda'r arglwydd Iesu Grist, gan feddwl bod siarad am grefydd yn ddigon. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod ati, ac wrth gwrs mae'r sgwrs yn rhyfeddol iawn, ond na i jyst nodi rhai o'r adnodau. Mae'r Iesu atebodd ac addwydodd wrthi, pe adwaini ti ddawn, hynny yw, yr hodd, yr hyn mae Dyw yn ei rhoi, pe adwaini ti ddawn Dyw, a phwy yw'r hwn sydd yn dywedyd wrth eu dyro i mi yfed, tydi a ofyn asid i ddo ef, ac y fedd o rasau i ti ddwfwr bywiol. Y dwfwr bywiol. Mi sy ti'n gwybod pwy sy'n gyda ti'n mynd yn meddwl arwydd Iesu Grist. A sy ti'n gwybod y fath rodd, y fath ddawn, y fath heilioni sy'n gyda Dyw ar dy gyfer di. Nage fi fydde'n gofyn i ti am ddŵr, ond ti bydde'n gofyn i fi a fydde ni'n rhoi dŵr bywiol i ti. Rhywbeth bydde'n bywhau ti. A wrth gwrs dyw'r rhaid ddim yn deall yn iawn. Ond nes ymlaen mae'r arwydd Iesu yn egluro iddi y mwyaf am yneddgar. Ond nes ymlaen i ni'n gweld hyn. Iesu atebodd ac addwydodd wrthi, pwy bynnag sydd yn yfed o'r dŵfr hwn, efi as ychydig drachefn, neu dŵfr ffynon Jacob, ond pwy bynnag a yfo o'r dŵfr yr oedd o'i ddydd o, nis ychydig yn dragywydd. Eith yr y dŵfr yr oedd o'i ddydd o, a fydd yn ddw yn ffynon o ddŵfr yn tarddu i fywyd dragwyddol. A mae'r rhaid yn dechrau gweld. A gofyn, dyroi fi y dŵfr yma, ac mae'n dod yn raddol bach i ddeall. Mae chi'n gweld, dyma mae Dyw yn ei gynnig i chi. Dyma'r dyfroedd, y dyfroedd sy'n ateb eich angen, gwaith yr ysbryd glân yn eich calon. A hwnnw yn rhoi bywyd newydd, bywyd tragweddol. Chi'n cofio gwahoddiad yna ar ddiwedd ddatguddiad, a'r hwn sydd yn ewyllysio, cymered ddwfwr y bywyd yn rhad. Ac yna, rhagor am y digonedd yma, y gwyn a llath. Mae gwyn a llath gyda'i gilydd yn cyfleu i ni darlun o'r wlad yr addewyd. Chi'n gofio pan aeth yr sbiwyr na mewn a dod nôl, a dythyn nhw'n nôl at ystioleth o ddigonedd y wlad. Chi'n gofio? Wel, un o'r pethau dythyn nhw'n nôl oedd grawn sypiau, a ddod grawn sypiau yma, hynny'w grawnwyn, greps, a bwnsys mawr o greps, a nhw mor fawr oedd rhaid iddyn nhw i gario nhw ar bolion a 2 ddyn. Chi'n gofio?
Nos y fi'n gwybod mynd i siopa a dyn ôl a grapes fel yna, sy'n gwybod beth nilai ni. Chi'n gwybod? Ond dyna pa mor dda oedd y wlad, dyna'r digonedd oedd yn y wlad. A mae, ac wrth gwrs o'r grawnwyn mae'r gwyn. Ac felly mae gyda llaeth, wrth gwrs, gwlad yn llifeirio, meddwl fel llaeth a mel. So dyna gwlad ar y ddewyd. Ac felly dyna'r bywyd trygwyddol, dwi. Ac mae'n cyfle I gymaint o bethau I ni, rhywbeth I ni yn camu mewn iddo fe nawr, etifeddiaeth, rhywbeth I ni yn cael ernes ohono fe nawr. Ac yna, wrth gwrs, mae'n sôn am y nefoedd newydd a'r ddeiar newydd, lle bydd cyfiawnder yn teirnosi. Dyna'r baradwys, dyna'r wlad ar y ddewyd, dyna'r bywyd rhagwyddol y mae y syniad yma wyn a llaeth yn ei gyfleu. Ac yna pan ni'n edrych ar y ddwy elfen gyda'i gilydd, wel mae gwyn yn goforiog o fendith. Gwyn, meddai un y salmydd, sydd yn llonni'r galon, llawenydd yn lwmwrth wyn. Dim meddod, ond llawenydd. Ac yna, heddwch, mae yna adnodau yn Meica, ac o, maen nhw'n hyfryd iawn. Maen nhw'n cyfleu rhywun yn y wynwydden, bod rhywun a, nid yw jyst nawr y grips, ond y wynwydden I hunain sydd y planhigyn sydd yn creu, lle ni'n tyfu'r y grawnwyn yma, ac mae'n sôn am ddyddiau pryd y bydd pob bygythiad I bobl ddiw wedi mynd hibo. A chynedloedd lawer ant ac addywedant, dywch ac awn I fyny fynydd yr ardwydd ac I dydd yw Jacob ac efe a ddysgu ni ei ffyrdd ac yn ei lwybrau yr hodion, gais y gyfraith allan o Seion a gair yr ardwydd o Jerusalem ac efe a farna rhwng bobloedd lawer ac e gyrydda cenhedloedd cryfion ymhell, hyd ymhell. A dyma ni, a thorant ei cleddyfau yn sychau, a'i gwaiwff yn blyduriau, ac ni chyfyd cenedl cleddyf yn erbyn cenedl, ac ni ddysgan rhyfel mwy. Ond, dyma'r heddwch, dim rhyfel, dim conflict, dim y bethau ni'n gweld yn ein byd ni, sydd yn gwneud y fath, jyswch, fel bod e'n torri'ch calon chi, mae chi'n gweld rai o'r pethau sy'n digwydd. Hynny'n mynd hebio, ond ei steddant mynd fe bob un dan ei wynwydden a than eich ei gysbren. Heb neb yw dychrynu, can ei sgennau ar drwy ddylluoedd a lefarodd hyn. Heddwch yn rydd o fygythiad, ond nag e dim ond heddwch fyna, heddwch mewnol, heddwch tangnefedd, dan ei wynwydden, sefydlogrwydd. Chymod, mae'n debyg bod chi'n plannu wynwydden, chi'n fod aros 7 mlynedd, 6-7 mlynedd, cyn bod chi'n defnyddio'r grawnwyn. Wel, beth sy'n digwydd mewnna? Wel, mae'n gysgod hyfryd, yn diwedd. Mae'r wynwydden gyda ni, a'n eistedd dan y wynwydden, ac yn disgwyl ac yn mwynhau. Heddwch, tangnefedd. Dyna beth mae'r gwyn yma yn portreadu I ni. A meddai Paul. Gan ein bod wedi ein cyfiawnhau drwy ffydd, niw, wedi'n gwneud yn iawn gyda Dyw, gan ein bod wedi ein cyfiawnhau drwy ffydd, y mae gen i'n heddwch tuag at Dyw. Ac yna'r llaeth, wel, dim ond yn fyr, wel, chi'n gwybod, cyfoeth, yma mae'r llaeth yn un oed. O ble mae'r llaeth yn dod? Wel, mae'r llaeth yn dod o fywch a geifr. Ac yn y dyddiau hyn, os oedd buwch a gafr, os oedd bichod gyda chi, os oedd biches gyda chi, ac os oedd geifr gyda chi, wel, o'ch chi'n gyfoethog. Yn y de, mae'n dweud ni'n gweud am buwch da. Wel, da fe? Da. Mae daioni, mae pethau da gyda chi, os oedd buwch gyda chi, bichod gyda chi, a bydd digon o lath gyda chi, a bydd digon o gig gyda chi. Bydd na gynhaliaeth I chi, byddwch chi byth yn mynd yn bryn. A meddwl apostol Paul eto, bendigedig fydd o Dyw a thadau'n hardwydd Iesu Grist. Bendigedig fydd o Dyw. Yr hwn a'n bendithiodd ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist. Ac yna ddechrau'r llyfr yna a llythyr yna ar Effesiad, fel ni wedi bod yn astudio gyda'n gilydd, mae'n dechrau restru nhw. Yn diwedd. Ac mae'n sôn am fyddeiant, am abwysiad.
A mae'n sôn am bod yn un ar arglwydd Iesu Grist. A mae'n sôn fel oedden ni'n feirw, a fel ni wedi cael dod yn fyw, a fel bod yr arglwydd Iesu Grist pan fi oedd e farw, bod ni wedi marw gyda gef, a pan oedd e gyfodi, bod ni wedi cyfodi gyda gef. A bod ni nawr yn eistedd gyda fe yn y nefolion leoedd yng Grist. Wel, digonedd, cyfoeth yr efengen, gyd yn dod i ni. Wrth bod ni'n dod at Dduw yn Iesu Grist. William sy'n gweud, dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm. Ar Iesu'n llawn. Mae fi yn glawd heb feddi dim. Ac gyntaf yn rhoddi, pob beth un. Ac felly ni yn profi wrth bod ni'n ymateb i'r alwad yma. Dewch, meddwl Dyw, i fi wedi trefnu pethau, i ddiwallu yr angen mwyaf, yn eich bywyd chi, eich pechod, a chaiogrwydd. Mae ddigonedd dda fi ar eich cyfer chi, mae meddeuant dda fi ar eich cyfer chi, a popeth aros i ddi angen. Yna nôl a ni'n gweld un gair arall wrth bod ni'n gloi. Derbyn. Derbyn. Dyma'r pedwerydd gair. Derbyn. Mydde fe, yr hwn nid oes arian ganddo, dywch prynwch a bwytewch i dywch prynwch win a saith heb arian a heb werth. Yn yw, heb arian, nad un byd fyddech chi'n defnyddio fel barter, rhywbeth fydde'r gyfwerth ar arian. Dewch heb ddim o gwbl i dderbyn y pethau hyn. Ac wrth gwrs, ni wedi gweld yn y llyfr at y datguddiad, chi'n cofio y cymered mydde'r arglwydd Iesu Grist, dwfwr y bywyd yn rhad, yn rhad. Ond fel ych chi wedi sylwi mwyn y thebyg, mae yna rhywbeth fel petai sy'n ymddangos yn anghywir yn hyn, oherwydd mae'n sôn am ddod heb arian ac a heb werth, dim byd sydd yn cyfateb iddo fe, derbyn yn rhad, ac eto i gyd mae'n defnyddio'r gair prynu yma dwy waith. No, sut mae hwnna? Sut gallwn ni ddeall hwnna? Fel ych chi'n prynu os nag oes dim byd gyda chi? Mae gai ofyn i chi'n defnyddio hwn fel egwyreb. Chi wedi defnyddio click and collect eriod? Lot fawr o bobl nawr yn defnyddio click and collect yn y dyddiau hyn, nellai gyda'r archfarchnadoedd, neu wir gyda siopiau annibynnol, click and collect. Na, beth sy'n digwydd yw hyn yn click and collect, i chi mynd ar-lein, chi'n gwybod, cyfrifiadur, a mae'r prynu yn digwydd myna i chi'n prynu, ar-lein, click. Ac yna, i chi'n aros am alwad, text, neges testyn efallai, neu galwad ffôn, neu hyd yn oed e-bost, chi'n gwybod? A mae'r alwad beth bynnag yw i'n dod a mae'n gweud, mae'r nwyddau yn barod, mae'r order yn barod i chi i gasglu. A wedyn i chi mynd i'r siop neu i'r arfarchnad neu beth bynnag, a mae yna drefn yma lle chi'n casglu yr hyn i chi wedi brynu. Ac wrth gwrs, dych chi'n mynd arian gyda chi. Hynny yw, pethau chi'n mynd arian gyda chi, y click and collect, yn gweud, wel, dyma chi ten o'n gwybod, na, mae wedi brynu, mae wedi talu. Mae gyd chi'n dangos i'r receipt. Mae gael ddefnyddio'r darlun yna, hollol anigonol, ond falle byddai'n rhoi rhyw syniad i ni o beth sy'n gyda ni mewn golwg mewn hyn. Chi'n gweld, o'n i'n gweud ar y dechrau bod popeth sy'n penod 55 a penod 54, bod nhw gyd yn dibynnu ar beth mae'r gwas wedi'i wneud. A gai wedi lot mwy na clic y digwydd ar y groes. Oedd yr arglwydd Iesu yn talu pris y gost am eich pechod chi a fi ar groes Calfaria. O'n i'n sôn am yr heddwch rhyfeddol yma mae Dyw yn cynnig i ni fel rhan o'i ddigonedd. Wel, beth mae'r gair yn dweud, ni cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef.
a thrwy ei gleisiau ef ar eich awyd ni. Nid y dioddef yr hyn, ddylen ni fod yn dioddef. Ar ddyled fawr, meddwl ymyn, cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. Ar galfari yng ngwres y dydd, roed y gwystil mawr yn rhydd, trwy dywall gwaed yn llu, nawr dim eb dalu, rhoddwyd iawn, nes clirio llyfrau ar nef yn llawn, heb o fynd i mi. Chi'n gweld, dyna beth sydd yma, mae yna daliad, mae yna brynu yn digwydd. Mae e wedi edrych ar y bil, a mae e wedi edrych ar beth sydd eisiau, a mae wedi prynu'r cwbl wrth farw yn yn lle ac ar ein rhan y groes galfaria. Ond wedyn, dyna pam mae Eseia yn cynnwys y gair prynu. So ni'n cael dodoffag meddwl mae rhywbeth siep yw yr hyn mae Dyw yn ei gynnig. Mae yna brynu wedi digwydd. Ac yna mae'n elfen arall i'r prynu yma. Mae'r alwad yn mynd mas. Nid neges ffôn a text neu beth bynnag. Dyma'r alwad. Dewch. Dewch na'r de. I gasglu yr hyn sydd wedi brynu. Ac mae elfen yma o brynu. Mae'r rhaid iddo fe ddod i'n meddiant ni. Hynny yw, mae'r rhaid bod yna ddilyngs rhwngddo ni a Dyw. Mae'r rhaid fod yna transaction yn digwydd. Mae'r rhaid bod yr hyn sydd wedi ei brynu ar ein rhannu gan yr arwydd Iesu Grist ar Groes Calfaria. Mae'r rhaid iddo fe ddod mewn i'n dwylo ni. Mae'r rhaid iddo fe ddod mewn i'n calo ni. Mae'r rhaid iddo fe ddod yn eiddo i ni. Ac felly mae'r elfen yna o brynu. So ni'n talu, ond ni'n cael, ac mae'n dod mewn i'n meddiant ni. A beth mae'r adrodd Iesu Grist yn dweud yw hyn. Wel, gwaith yr Ysbryd Lan, fel ni wedi gweld yn y galon, ond mae'r hyn yn y cwestiwn, credu. Credu yn yr adrodd Iesu Grist. Yr hwn, meddwl fe. Chi'n cofio fe'r gwahoddiad yma? Pwy bynnag sy'n asychiad arno deud at y fi a gyfed, meddwl fe. Ie, yr hwn sydd yn credu yno fi. Megis y dywedodd yr ysgrythyr a fonydd o ddwfwr bywion a ddylifant o'i groth ef. Ac un sy'n ei wneud yw dod a rhoi yn pwys, rhoi yn dibyniaeth yn llwyr ar yr hyn mae e wedi gyflawni ar groes galfaria. Mae e wedi talu'r pris, mae e wedi talu'r gost yn llawn. Ni'n pwyso ar ddigonolrwydd y taliad yna ac ni'n dod at Dduw yn ein syched, yn ein tlodi, yn newynu, yn sychedi fel yr ydyn ni ac yn derbyn oddi wrtho yn rhad yr iachawdwriaeth yma, y bywyd tragwyddol wrth gredu yn yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud drosto ni. Cymered, meddai Iesu Grist yn datgyddiad, cymered. Yn rhad. Fy ni cymryd, yn gys a chi'n neud yw dod, mae gwahoddiad yw i chi ac i fi y bore yma, mae wahoddiadau yn un hollol ddilys, mae e'n eiag, mae e'n bersonol, i chi ac i fi y bore yma, ac mae'n dweud dewch. Ac mae'n dod, a mae wedi gwneud popeth er mwyn diwallu yr angen mwyaf sydd yn eich bywyd chi. Ac mae digonedd gydag ar eich cyfer chi yn yr efengil. Ac mae'n dod a dweud wrtho chi i ddod a derbyn. Ych chi jyst ddarllen yr ymyn yma wrth gloi. Y bore yma. O dewch i'r dyfroedd. Dyma'r dydd yr arglwydd sydd yn galw. Tragwyddol ras yr arglwyddiwr sydd fel y môr yn llanw. Heb werth nac arian, dewch yn awr, mae golyd mawr trigaredd a'i wyneb ar yr eiog rai, mae ddeiant a'i ymgeledd. O dewch a prynwch win a llaeth, wel dyma luniaeth nefol, prynwch heb arian a heb werth, mae ynddynt nerth tragwyddol. Mae'r wledd yn barod. O bwytewch a llawen hewch yn seion, tragwyddol hedd i blant y llwch, o profwch ei bendithion. Boed hynny'n brofiad i bob un ohono ni er mwyn ei enw. Amen.